Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite azordi. COVID-19, Dokter Kailesh Jagutpal finn dir ki finn detekte 20 ka pozitif avantier opre bann pasaze an provenans Dubai, zot tou dan New ENT Hospital. Lexersis contact tracing pe kontigne. An sa lindi, bann lekip konserne finn efektie bann prelevman opre enn swasantenn dimoun. Tou bann 750 tes ki finn efektie depi le 12 novam finn revele negatif. Bann vaksin sir kont COVID-19 pou disponib diran premie trimes 2021. Sa bann dernie zour la, bann fabrikan pe konplet la dernie faz tes e l'OMS pe anons vaksin pli efikas alafin mwa novam. Plis ki 250 000 Morisien soufer depi diabet, alor ki le nonb de bann dimoun prediabetik li an os. Se seki finn anons minis lasante gramatin dan Ebene pandan enn seremoni organize dan kad lazourne mondial diabet. Finn ena bann tansion gramatin devan lakour distrik Curepipe pandan konparision a Charles Subrathie ek Nawsheen Beeharee ki akize mert ti garson Ayaan. Ek deor, lasosiete bioteknolozi amerikenn Moderna finn anons an sa lindi dan enn kominike ki so vaksin kont COVID-19 li efikas a 94,5%. Mersi pou latansion. Finn organiz enn seremoni dan Ebene an sa lindi pou mark lazourne mondial diabet e le minis de lasante finn koz lor lefikasite contact tracing konsernan sa bann de ka pozitif a la COVID-19 idantifie le 12 novam dernie. Kailesh Jagutpal finn azoute ki finn detekte 20 ka pozitif avantier opre de bann pasaze an provenans Dubai. Zot tou zot dan New ENT Hospital, akot zot finn met zot dan, zot lasante plito, zot dan enn leta stab. Nou ekout Dokter Kailesh Jagutpal. Le premie zour ki nou detekte le ka pozitif, se sa mem zour la, nou fini konn the whereabouts, kot sa dimoun la finn ale partou. Deza nou fini screen zot tou. Vedir, li al sipermarse, li finn al dan diferan plas, kot tou dimoun, nou tou inn relev negatif, sof ki linn kontaminn enn dimoun dan so lakaz, enn manm de lafami. Tou seki an se moman a ENT, alor nou ariv apepre enn sinkantenn de pasaze epi le ka lokal, zot tou zot leta stab. Mo kapav zis fer resortir par le vol ki finn arive avan yer, nou finn gagn apepre enn vintenn de ka pozitif lor sa vol la. Alor tousala, zot dan ENT, zot tou stab. E leta lasante sa zenn misie 29 an ki finn kontrakte COVID-19 dan Moris pe ameliore, selon Minister de Lasante ek Bienet. Sa pasian ki ti kontamine par so papa, ki ti revinn depi Lostrali, li touzour admet dan lopital ENT dan Vacoas. Par ayer, lexersis contact tracing pe kontigne. An sa lindi, bann lekip konserne finn efektie bann prelevman opre enn swasantenn dimoun. Tou bann 750 tes ki finn efektie depi le 12 novam finn revele negatif. Bann detay avek Mantasha Gourou. Enn lekip contact tracing depi Minister Lasante finn al dan enn lokalite dan sant pei sa lindi matin la. Enn prelevman finn efektie avek enn anplwaye konpagni prive ki ti an kontak avek sa pasian 29 an la. Bann prosedir finn anklanse, obzektif retras ek teste tou personn ki finn an kontak avek pasian pozitif a COVID-19 selon protokol etabli. De kouma nou kone ena enn ka pozitif e avek laval di minister, nou desann se lafami. Alor, nou pran swab pou nou close contact avek le pasian. Setadir, e tou bann personn ki abit dan lamezon e mem enn pe pli pros osi, mem ki pa dan lamezon la direkteman, se akote, e nou avoy laboratwar de Candos pou analize. Nou fer enn analiz aprofondi, bann detay, ki bann plas le misie, le pasian konserne, inn ale. E par exanp, sete a laklinik. E deziem etap, se nou al a laklinik e nou pran bann esantiyon lor tou bann staff ki ti an kontak avek le pasian. Trwaziem etap, seki nou fer, nou koumans elarzi, nou al lor deziem contact of contact. Me nou fer enn etid avan e nou fer enn konsta. Sa sete fe le premie zour, tre to le matin, ver 7 er le matin, se pou sa, dan lapremidi, nou fini gagn rezilta detaye. Leta sante sa misie 29 an la ki admet a lopital ENT Vacoas, li pe ameliore selon Minister Lasante. Mo'nn parl avek lamama yer e li an bonn sante. Zot ena kontak avek le papa via telefonn e avek le fis. Li dir mwa zot boukou mie. Lamama ankor an izolman e dan enn sant dizolman. Sink lekip contact tracing finn deplwaye atraver lil. Depi 12 novam ziska zordi, finn fer 750 tes. Rezilta, tou negatif. E bann vaksin sir kont COVID-19 pou disponib diran premie trimes 2021. Sa bann dernie zour la, bann fabrikan pe konplet dernie faz tes e Lorganizasion Mondial de la Sante pou anons vaksin pli efikas alafin novam. Se mekanism COVAX depi l'OMS ki pou responsab la distribision inisial ek Moris ki lor lalis prioriter pou resevwar anviron 240 000 doz ant zanvie ek mars. Bann seki pli a risk, zot pou vaksine an premie. E dan Rodrig, High Powered Committee lor COVID finn ena enn rankont zordi apremidi dan ladministrasion santral dan Port Mathurin, enn rankont ki finn fer apre ki finn anrezistre enn nouvo ka COVID-19 lokal dan Moris lasemenn dernier. Pe mintenir bann protokol dan laeropor, bann otorite demann bann Rodrige respekte bann zes baryer. Nou koz diabet aster la. Plis ki 250 000 Morisien soufer depi diabet, alor ki le nonb de bann dimoun prediabetik li an os. Se seki finn anons minis de la Sante gramatin dan Ebene pandan enn seremoni organize dan le kad de la Zourne Mondial Diabet. Bann sif zot alarman e sa finn dir par Dokter Kailesh Jagutpal. Li finn koz lor lansman biento National NCD Survey. Sa dokiman la, li dir, pou permet a mie abord leta lasante lapopilasion. An paralel, pou ena enn National Comprehensive School Health Program, alor ki enn nouvo size, Healthy Lifestyle, ki pou introdwir dan kirsis skoler. Tou sa bann mezir la, li viz konsiantiz bann zenes lor bann fakter ki favoriz bann maladi non transmisib kouma diabet. Kailesh Jagutpal finn osi anonse ki lalwa pou amande pou exers enn kontrol pli strik konsernan bann sigaret. Enn reportaz Madvi Jagannath. Plis ki 250 000 Morisien aze ant 25 ek 75 an, zot viv avek diabet, alor ki nonb bann dimoun ki prediabetik, li pe kontigne ogmante. Bann sif ki interpele, selon minis Lasante. Li ti pe intervenir azordi gramatin dan Ebene, dan enn seremoni pou mark Lazourne Mondial Diabet. Kailesh Jagutpal finn anons plizier mezir pou prevenir sa maladi la, parmi zot ena introdiksion dan kirsis skoler de National Comprehensive School Health Program ek lansman de National NCD Survey. Biento, avek tou le stratezi ki finn met an plas, nou pou koumans NCD Survey koumansman lane. Li permet nou konn ki tandans lapopilasion ena an term de bann maladi, an term osi lafason lalimantasion. Koumsa, si nou kone kot nou bizin reget enn kout lafason ki nou pe prosede, nou mem deside pou fer enn size, healthy lifestyle, pou ki nou kapav ansegn bann zanfan dan lekol. Sa lane la, pou sa Lazourne Mondial Diabet la, pe met laksan lor rol krisial de bann personel infirmie an seki konsern priz an sarz bann dimoun ki ena diabet. Depi 2012, plis ki enn sinkantenn infirmie spesialize dan bann swin a bann dimoun diabetik, zot akonpagn bann pasian dan bann lopital. Mo konsey, se premierman, aktivite fizik, 30 minit, enn lamars rapid, toulezour. Dezieman, se nou veye seki nou pe manze, vedir bann sik sinp, nou bizin evite. E trwazieman, se nou swiv bann tretman, setadir bann konprime ou insilinn ou tretman, nou swiv li alalet kouma nou pe preskrir. Nou apel zot pou ki zot pran enn rol dedan, enn rol tre aktif, enn rol de manager. Kouma mo pe santi mwa, ki mo'nn manze yer swar par rapor a sa, mo disik gramatin, kouma pou ete. Lot lanons de minis Lasante, se ki lalwa pou amande pou exers enn kontrol pli strik lor bann sigaret. Nou rapel ki Lazourne Mondial Diabet li komemore sak lane le 14 novam. Anou koz lasekirite routier aster la. Fas a laos de bann aksidan larout, bann otorite pe fer apel a bann ekolie pou ki zot vinn bann portparol e opre de bann dimoun ki pli gran. Bann otorite finn donn kou danvwa de bann aktivite dan lekol gouvernman Petite Rivière. A note ki larout finn fer a se zour 116 mor e atraver zot, bann otorite esper tous de pli an pli bann izaze larout. Bann detay avek Candy Mangra. Larout finn fer 116em mor, enn 116em viktim de tro. Pou sansibiliz bann piblik, bann otorite pe organiz enn semenn lor sekirite routier pou ankouraz bann zanfan a et bann portparol. Atraver zot, bann otorite pe esper tous bann izaze larout. Bizin pa pran telefonn kan pe traverse, bizin get gos, drwat, gos. Inportan ki nou bann zanfan konn kod de larout. Nou bizin pa met telefonn kan nou pe marse lor sime. Nou bizin atann robo vinn rouz ek ti bonom vinn ver pou marse. A lekol di gouvernman de Petite Rivière, bann zanfan finn realiz enn expozision pou sansibiliz bann dimoun lor larout. Bann personalite prezan finn soulign zefor ki pe antreprann pou diminie nonb aksidan. Nou pou dirsi lapenn, nou pou kontign servi bann mwayin sofistike ki nou pa ti ena avan. Zot devret kone nou fer enn obzervatwar, par exanp, avek Liniversite de Maurice, kot nou pe siantifikman retras bann landrwa kot bann aksidan, kolekte bann done. Donk, nou pe travay a tou le nivo avek lapolis e avek bann lezot stakeholders. Dans le cursus du primaire, nou deza integre le road safety e se atraver li cross curricular, kouma nou dir. Dan tou bann size ki zot fer, ena enn parti du cursus ki repoz sur l'usage de la route, la sécurité routière. E la, mo panse, kan bann zenn, dès le départ, aprann et disipline sur la route e osi azir kouma bann anbasader pou transmet sa bann valer la. Sa semenn la, plizier aktivite pe prevwar. Parmi, ena enn lamars, lobzektif ki sak Morisien rann li kont so responsabilite lor larout. E nou res lor larout, kot finn ena de nouvo speed cameras ki pou instale biento o nivo Camp Chapelon ek Saint-Louis. Enn lanons ki finn fer par minis Transpor Interyer ek Metro zordi apremidi. Alan Ganoo finn fer enn vizit dan sa bann rezion la pou idantifie bann zone kot ena aksidan ek etablir bann solision a kour, mwayin ek lon term. Lobzektif sirtou, se redwir nonb aksidan lor nou larout. Dan tit, nou ti pe dir finn ena bann tansion gramatin devan lakour distrik Curepipe pandan konparision Ashal Sobrati ek Naushin Bihari ki akize mert tigarson Ayan. Bann fami finn manifeste zot lakoler apre ki sa ti baba 2 an la finn mor zedi dernie dan bann sirkonstans trazik. De sispe la, zot finn retourn dan kaso e o koumansman zordi apremidi, Ashal Sobrati finn partisip a enn rekonstitision de bann fe dan Midlands. Finn ena deplwaman enn inportan dispozitif lapolis pou sa lexersis la. La MCIT finn aret Nesha Soubug, enn dokter dan prive, ki finn delivre sertifika dese sa ti baba la. Li finn otorize retourn akot li ek li pou bizin retourn dan kazern santral demin. Bann detay avek Megan Punapanaiken, bann zimaz se Vijayan Pillay Sadasivan ek Vishal Sipcharan. Nouvo konparision devan lazistis pou Ashal Sobrati ek Naushin Bihari sa lindi la. Koup la ki akize asasina Ayan, 2 an, finn tradir devan mazistrat Magali Lambert dan lakour distrik Curepipe. Andeor lasal dodians, bann pros Ayan ti rasanble pou swiv sa lexersis la, parmi zot ti ena so tantinn. Mem li mo ser, mem li mo disan, zanfan la osi mo disan, be sa kalite ki nou get sa zanfan la tortire koumsa, nou pa kapav aksepte enn kiksoz koumsa. Sa zanfan la bizin lazistis e nou pe rod so lazistis. Lakour finn deside pou mintenir toulede sispe dan selil lapolis ziska le 23 novam prosin. Pandan so konparision, Naushin Bihari, mama zanfan la, finn evanwir dan box bann akize. Lapolis finn bizin donn li bann premie swin avan ki li kapav kit tribinal. Sorti so konpagnon Ashal Sobrati finn plis mouvmante, li finn priz aparti par sertin pros, sispe la finn bizin kit tribinal par enn lot laport. Tanto, Ashal Sobrati finn partisip dan enn rekonstitision de fe dan so lakaz dan Midlands, enn lexersis ki finn bizin deplwaman plizier inite lapolis. Par ayer, Major Crime Investigation Team finn interoz dokter prive ki finn delivre sertifika dese garson la. Nesha Soubug finn al MCIT dan Port-Louis ver 1 er tanto, akonpagne avek so bann avoka. Li finn arete apre so interogatwar. Lanket ankor pe kontigne, lanket tre probableman pou termine demin. Mo pou fer enn demann a lapolis pou so remiz an liberte demin. Donk la, pou prezerv lintegrite lanket, mo pa pou kapav dir ou ki pe dir dan lanket. Nesha Soobhug pou bizin retourn MCIT mardi pou laswit so interogatwar ek so miz an akizasion. Zisteman, bann ka maltretans anver bann zanfan pou aborde pandan lemision Focus an sa merkredi swar. Li pou kestion de bann drwa ek laproteksion bann zanfan, pou koz osi lor bann trwa proze de lwa, dont Children's Bill, ki pou introdwir biento dan parlman. Anou protez nou bann zanfan. Tem Focus merkredi aswar lor MBC 1, zis apre zournal televize. Nou koz bann eleksion vilazwaz, komiser elektoral finn rankontre bann returning officer, se pou pofinn tou bann koordinasion zour eleksion ek counting dimans 22 novam. Nou ekout Irfan Abdul Rahman, bann propo ki Daniela Itse inn rekeyir. La premie fwa Moris ke nou fer 130 vilaz so rezilta, so konte pou fer le mem zour apre le skritin. E se poukwa nou ti anvi koz dan mem langaz ek tou returning officers, pou nou kone dan ki direksion nou pe ale, pou li kler pou tou dimoun ki prosedir bizin adopte e ki metodolozi travay bizin ena, pou ki tou pas korekteman dapre le prosedir etabli. Mintnan, nou pou al an plis detay ankor ek zot merkredi apremidi, kot nou pou koz ek sak group returning officer de sak kartie, pou koz inpe an detay lor bann prosedir ki pou adopte le zour de leleksion, pa selman le konte, le zour de leleksion e osi le depouyman, le counting of the votes, ki pou ki zot osi la, le samdi, lavey de zeleksion, zot pou bizin brief tou zot ofisie, bann prosedir ki bizin ena pou eleksion, apartir 7 er di matin ziska la proklamasion de rezilta apre le counting of vote. Donk, se enn bann prosedir bien detaye, ki rant dan bann boukou detay, pou ki dimoun la kapav konpran ki sakenn so rol pou ena, parski dan sak biro de vot, ena diferan kategori dimoun ki travay, le presiding officer, so rol ki ete, so asistan, le poll clerk, so rol ki ete, le directing clerk ki okip bann dimoun ki pou rant dan lasal, so rol ki ete. Se poukwa nou bizin fer enn sesion travay avek bann returning officers ankor merkredi, fer zot konpran bien klerman, pou ki zot, a zot tour, samdi matin, lavey di skritin, kan zot fer zot latourne de sak polling station, zot kapav explik zot bann ofisie ki pou travay dimans, ki ena pou fer dimans matin ziska dimans swar. Mo retrouv ou pou paz internasional zis apre sa pib la. En été, faites-vous plaisir en savourant les délicieuses glaces Miko en famille ou entre amis. Miko. Miko, bonheur à partager. Un produit made in Maurice. E deor, lasosiete bioteknolozi amerikenn Moderna finn anons zordi dan enn kominike ki so vaksin kont COVID-19 li efikas a 94,5 % pou redwir risk kontrakte maladi similer a efikasite 90 % ki finn anonse lasemenn dernier par alians Pfizer-BioNTech. Nouvel letan dan Moris, aster la sitiasion zeneral, bann niaz dan bann alizenn feb antisiklonn pe kontigne inflians letan lokal. Siklonn tropikal Alicia finn afeblir an enn fort tanpet tropikal e a 16 er, fort tanpet tropikal Alicia ti santre otour 0.16, 0.7 degre sid an latitid ek 72,1 degre es dan longitid, swa anviron 1590 kilomet a lest nordes Moris. Li pe deplas dan enn direksion zeneral sid-sidwes a anviron 15 kilomet par er. Sa sistem la li napa pe inflians letan direkteman dan Moris. Previzion pou bann prosenn 24 er, lesiel pou parsielman niaze lor bann oter pandan lanwit, akonpagne bann feb onde, pou ena bo tan lezot plas. Tanperatir minimal pe varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral ek ant 20 ek 22 degre lor bann rezion lakot. Apre inpe lapli gramatin lor plato santral, pou fer bo tan demin. Tanperatir maksimal pe varye ant 23 ek 26 degre lor oter ek 28 ek 30 degre lor litoral. Divan sid-sides, 25 kilomet par er, avek bann rafal lord 50 kilomet par er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite odela bann resif. Mare pou ot demin 2 er 12 ek 13 er 42. Mare pou bas 19 er 59 e demin 8 er 1. Soley pou leve 5 er 21 demin. Kouse soley demin 18 er 28. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Tout lekip realizasion swet ou enn bonn sware lor MBC. Mersi pou latansion. Orevwar.